Facebook along hedi penang an abangphu bangphi atum hedi Facebook along keklem kachepaduk adolo lapen ke ajahak atum abang ke kachonghong un-e, aning kening, aning chepaningding un-e, komantu si kelong pama lapen kelongtang atum abang ke pon pan adin klemdet ansi kelong pu atum ta dolo. Lasi hedi pini abang ke hedi hala aning kachepaningding un-e, aning karkar atum aphansi hedi labangso a video abang ke hedi selam pilo. Lasi hedi Facebook along athema non malom ke hedi chihungpik hangjang lo Facebook, kedamtang ke YouTube si chihung rinti mate hedi non abang ke YouTube along abang ke der-ong pu hadak penang kar rinti si hedi Facebook along si non abang ke hedi nangchepachongchu rinti lo. Lasi hedi Facebook along pen tangka kachepalongdunji atum aphai abang ke batpik si onglo. Lasi hedi hala kelongtang atum ke arnivang ta earning abang ke hedi Facebook along jo neke pini pan atangka long alo, jo neke pini earning ke lapu-an neke komane ke ne non achiklo ke ne lapu-an atangka si kelong, komane neke ani isi angbong pen ne la-an atangka si kelong pu labangso kethekdun long pen hala kelongle atum ta hedi aning karkar alo, mane hedi neta komantu si kelong puma, neta long asonte hedi labangso alam aputhak hedi nephan anuttin abangphu ta hedi message nang along nangkarju atum dopikpik. Athema kopilo ma pu hedi, sir mentu si ne la sa lahai apot kelong po, monetization tho, ad on reel tho, in stream tho, bonus tho, lahai ne komantu si kelong po, laso apot unlock kosonsi kakuriji ma pu hedi nephan hedi anut anut atum nangkarju abang dopik hangjang lo. Lasi hedi labangso a video along hedi ne nangtum aphan hedi clearly pen ne nangtum aphan nangthan nangpo. Athema ne ta hedi ne nangtum aphan nangthandun lok cholo, ne ta kethekji lake lason klemte lake cha-unlock po, vano ne thek ho ne la nang-unlock pipo pu ke ne ta thekthelo. Lasi hedi mane hedi bidi sore abang an cholo nangthandun thekji he, nang lapu-an an la klem mo, nang la-an atarik lote longpo pu abang ta nangthandun the. Mane hedi nang chiklo jon thom jon phli hedi regularly nang continue la video arnisi angbong pen pho throk mate kep ingkoi ke nangtum hedi upload nangpo, arnisi angbong pen nangtum un ma un-e ma lale hedi nangtum hedi, lale nangtum hedi nanglam chak chichak o. Jongsi un pote nangtum hedi daily video hedi arnisi angbong aghonta 3 along pen video isi isi nangtum upload non. Lapen ke photo ta lasonsi hedi ghonta 1 angbong pen duita photo upload non, kemesen kemesen. La upload nangji mar hedi kali kelang mar upload aret, meme langno ta upload aret pu abang hedi chelon jusidet pu labang achok jusidet pu. Lasi hedi kachelon muchot, akeme muchot, lasonsi hedi video ta post nangpo, photo ta upload nangpo, lalo hedi nangtum chiklo jon thom jon phli angbong si hedi nangtum hedi labang ke longlok po isi ma isi ke. Angton ma long labi pu ne nangpudun thekthe seta hedi ajahak akorte ingjir atum abang ke hedi hala follower dopik, follower abang ke pan anak kelo tho 10,000, 20,000 pu poi phis tame hedi halatum ta hedi long rinti te. Lasi hedi labangso apot abang ke hedi nangtum akopai ta do nangji labang ke. Reel ta ho, bonus ta ho, in stream ta ho, lahai abang ke hedi nangtum nangkopai ta do nangji. Lapen abang ke la klemlo klemlo pu hedi longledet lapuson atum ta do-o. Lasi hedi nangtum ning abang chepaningding nangpo labang ke longledet khangjangji pu abang pupe lake. Long ke longpo, isi ma isi ke long ke longpo nangtum angbong pen. Kolo laso angbong pen hedi isi ma isi ma ke hedi longvekpo labang ke. Lasi hedi nangtum kelongji abang si hedi arni atarik abang nangthan do thekthe, lasi hedi nangtum chiklo jon thom jon phli ke hedi nangtum regularly aghonta 3 video photo post let post let non, lalo hedi nangtum kelongji akha dolo lake. Lapen ke ajahak atum abang ke non abang ke aning chepaningding un-epo, aning chepasiksak rintipo, a Facebook use det, a Facebook post ta post pru mate post pedet, lapuson ti mati di. Lasi hedi nangtum nangning abang chepaningding abang ke kenangsot lo, lasi hedi ne nangtum aphan nangthan sule tholo 100% hedi nangtum hedi arnisi angbong pen ghonta 3 along video photo hedi kaiketa upload ver lalo hedi nangtum chiklo jon thom jon phli angbong si hedi longlokpo. Lasi hedi pini a video abang ke hedi la-anchot lo.